भी कितना पागल है ये प्यार तो तुमसे करता है पर सामने जब तुम आते हो पर सामने जब तुम आते हो कुछ भी कहने से डरता है ओ मेरे साजन ओ मेरे साजन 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 ओ साजन my heart goes crazy for you girl What? What's your language? I totally adore you girl Hey, my heart goes crazy for you girl I totally adore you in bulat-bulat. Mangini bulan-bulan na. Sa manin, nalitan na ang mga gituro ko sa imo ah. Panir. Pakain ka, isiw ka, Hoy, pakain ka, isiw ka. pantaw. Yata na. Hindi naman to ulit, wala batasan naman niyo. Umot na lang sa imo ulit. Ano pala ang ibig sabihin? Kung saan na. Ano pala? Ang Makaanta-antaw? pakain na Ano ka, pala? asa kagikan. Hindi, ah. Ang pakain ka, asan kagikan. Isiw ka, kinsa Apakain mo. kaw. Apakain kaw. Oo. Oo, Bakit? pakain ka, asa kagikan. Isiw ka, kinsa mo. Saan po Ano bitaw na? na ito pag-istoryaan eh? Paano natin kausapin to si Chan eh Na. nakaantipara? Ang ino mo ko, tagahawno ka. Taga-asa ka, yan o, tagahawno ka. Taga-unukaw. Yatay. Sama ni maulit niya. Taga-Duts. Taga-Lusulo. Dusko. Taga-Dosko. Chan. Ano ka ba? Pipi, bingi, or ano? Hindi ka man nagsasalita. Igura ka mo Sino tingsi. tinatawag mo? Si Sino Chan. tinatawag mo? Si Chan. May Chan ba dyan? Wala Kan? Chan dito. Ano yan? Kan. Kan? Kan ba yan? Kan? Ah. Sorry Ah. naman, Chan. Sorry naman, Chan. Kan? Ano ba yan? Palagi Kan. na lang boundary nag-ayos. Ay. Kan? Nice to meet you, Auntie. Kaya di sinasagot yung tanong eh, kasi Chan eh. Chan eh. Di alam, Kan di pala alam yun. kung sino tinatanong. Kan? Hey Kan, where are you from? In the Philippines, Ay, in the natulog na ka. United States. Natulog na ka na ikan. Ay. Chan, why you don't speak to me? I'm asking you. Hey, you hear me or no? Wala nakasabot oy. Bombay man na yun. Ana mafi malom, inti-inti, aywa-aywa. Yatay na aram nag-arab na. Mapi. La, basa na Ana mapi. talking to you. Ana talking to you. Mafi malom. Sweet. Malom. You inti malom. You inti malom. Aywa. Ang hinti. Malong. Ana malom pe. Mafi malom Philippine. Okay. Malum Arabi. Hey, Wenro. Penro, masih. Arabic. Ikan. Assalamualaikum kan. Kefalik. Alhamdulillah, maaf. Masya Allah, tabarakallah. Ayo, Pak. Ha?
Jeddah siya. Ah. We are all Inti Philippines. from Jeddah. Filipinos. Ana Isma. Inti Philippines. Philippines. Ana, Ah, Ana, Ana,